tabuk sorkar tongmani Tipra Motha rokno ang koijao sahajyoni bagwi. Hwnkhe bobo hai, bobo hai wngkha nini je, nini sai, logini sai je amo hai khe sak hamya tongmani. Bwskangni je lai thangmani hwnkhe khorosa rok bohut wngkha, hamri maliya, hamri maliyani bagwi ani mothano ang sahajyo naio. Hwnkhe tei mothani bare tei kha gwnang luku, kha gwnang Tiprasa hinjagwi tongnai maya gwnang Tiprasa rokni bagwi le bobo hai message rwnai norok? Bo borok bo masa, masa phano phai bo kebo naiphainai kwrwi, kebo lukurok bo phai naiphainai kwrwi ano masa phano. Bono sahajyo samtwrwng naikha phaiya. Tabuk bo masa phano phai naising. Emne nongni je bini sak naimani bobo hai bwswk jora twi khoros rok thangkha na nongni nukhungni? Aw, thangkha na, lakh kaisa rok thangkha na. Tham jaga jumi ri paisugwi naimani. Jaga jumi phalwi naikha? Naikha. Tei phano tabukbo hamni manya? Hamni maya. Haini bagwino lukurok thani ma koyo. Ma koyo chubachuni bagwi. Chubachuni bagwi. Nini mung hinkhe? Anjali. Kami hinkhe mo? Koyamphang. Nongni mo je block hinkhe? Koilanpur. Koilanpur. Do hambai. Khwnai nai ano, je sak hamya wng tongnai bini topic no chwng bo tamo tamo wngkha bini sak bobo hai bobo hai o tabuk sak deraui tong. Sakani tabuk bini bumung sakani. Bumung sakani bumung. Santi Kumar Debbarma. Nwng bwswk bisi wngkha nini sak hamya wngmani? 1 bosor wngkha. 1 bosor. Bobo hai nini sak wng? Ani sak ma khe prothom se obostai khunju hamya wngkha. Khunju hamya ni pore khe mokol hamya wngkha. Mokol hamya pore haino doctor rok saka, bokhorok saka, bithi chao chao takhai, bono hamya se maliya. Hai abono rang puisa bo kwrwikha je tongmani naibaikha. Paisukwi abo takha ang baireo khe thangwi nai, raja no ang kisa saichung sanma. Nwng tabuk baireo nini sak naijaknani bagwi nwng tabuk Maharaja no koyo. Bini thani chubamung rok kisa swk mankha hwnkhe ba thangwi mano hwnwi. Hwnkhe tabuk, tei je kha gwnang lukurok nwng oro phaiwi kebo da naiphaikha nini o sak hamya tongmani jora rogo. Kebo chubaiya kho. Nwng tabuk chubamung nai tongo lukurokni thani. Haino bilna chubamung rok mankha hwnkhe nini sakno nwng kaham khlaino nwng lukurok bai baksano kaham kwrwng khaino tongwi manano hinwi nwng abo hai uansukgo nini khao. Hwnkhe nwng ta bahai khe chai tongjakmani nukhungo. Tamo rok khai cha? Ang aini khe ko haino mui gas kamo khai chao. Hikai o dokan kisa khai, ahai choli tongkha. Hwnkhe tabuk khe dokan bo ri maliya, choli manyani bagwi. Choli manya. Hwnkhe, je o jaga o nwng je nini wngkor rok tong, ration card rok tong? Ration card tong. Tamo nini card? Ani card khe BPL no. BPL no. Hwnkhe nini job card rok bebak tong na bwla na? Job card rok tong. Hwnkhe nini nukhungo chanai khorok bwswk tong? Ang nukhungo chanai khe bwsa bwtwi bwrwi rok mangba chwla masa masa. Chwla. Hwnkhe bwrwi rok mangba kaijak chaikha. Tangwi kok. Masa tong. Nini bwsajwk. Ta khorok. Hwnkhe ta nwng lukurokni thani chubamung nango aswkno. Bini bata bo paiya. Hwnkhe nini je boyas rok le bwswk wngkha na umor rok? Boyas 65 bosor. 65. Sorkar ni thani kunu abo hai nini pension bata eba nini bata rok mane mankha, maya na? Hwnkhe nwng aborokni bagwi rogo kagoj potro rok rwri naikha? Rijak. Ang bo kagoj joma naikha. Bata maya. Maya. Hwnkhe tabuk nwng bata rokni bagwi rogo, nwng tabuk nini sak hamani bagwi rogo, nwng tabuk lukurok thani chubachu sano eba hapang thani chubachu sano. Hwnkhe nwng tabuk nini o jaga o nono phainai phainani bagwi nwng ADC hapang ba tabuk tongnai sorkar, bortomane IPFT BJP sorkar eba tabuk TTADC o hapang achuk phainai rok Tipra Motha, borok hai Motha rokno eba tabukni IPFT BJP jut wng tongnai sorkar rokno nwng tabuk nini nukhungo phaiwi nwng kisa chubachu riphainani bagwi nwng abo khlai kota koi? Sabono sa abo? Jotono sainai kha ta, sainai kwrwi. Jun swkang tini manjak. Hwnbai bo bo kwrwijak ang bai baksa bo ni tang kha sikha. Je tong kwrwi nainai sukung se. Hwnkhe khapang tabuk tei bukhuk norok khwnai mankha na, boyas kaui tong bo, umor raui tong bo, 65 bosor eba 60 bosor kaui tong bo, bata manya, tabuk bo abo hai sorkarni yago sep rijakya wngwi tongmani chwng koktwma bo khwnakha srai srai, bini bukhuk twino. Tai oro kwbangma thwng kwrwng thang tongnai adong songrokno borok koimung yapharkha, phai naiphainani eba chubamung sannani bagwi borok abo hai bo borok koimung yapharwi naikha, phiya ba thwng kwrwng thwngwi tongnairok, hinjak tongnairok, phiya ba borok tabuk bo phai yapri nai, kaiphiyakho eba yak riphayakho, o jaga phaiwi kunu chubamung riphayakho. Phiya ba norok jodi sono Tiprasa wngwi tongkha hinkhe, Tiprasano maya nangwi tongkha hinkhe, Tiprasano thansa hinwi no tongo hinkhe, Tiprasano aswkno rangchakni o hani Tiprasa rok hinwi tongkha hinkhe, phaidi khapang tabuk tei bukhuk song norok bo o wng tong jorao, phaidi norok bo yapri barogwi changori khaui khorok pakrwi sorwi phaidi norok bo omo hai khe chukya nukhung wng tongphuru khoksa hiye khoknwi hiyaui phaidi chwng chuba laiano hinwi chini kok Tipra ni bisingtwi chwng haino hai norokno koio. Eba naidi chwng chini Tiprasa hinjak tongnairok Tripura rajyo o chwng 12 lakh eba 13 lakh hai tongo. Hwnkhe chwng borogo 1 taka khai rikha hwnkhe chini 12 lakh 13 lakh taka rang phaio. Phiya ba nono ang 100 200 hinwi chwng saya, 1 taka phano chubai mano chini lukurokno o wng tong jorani o sak hamya wng tong jorao. Phiya ba abo hai khlaino chubaui mankha hinkhe nini jora bo chubajaknai, ani jora bo chubajaknai, nini jora bo chubajaknai. Chubamani bisingtwino naikhlaini salsa chwngno kuchuk saka tongnai, abo hinwi bo chwng kha kotor khe uansukwi nahar mano. Hwnkhe khapang tabuk tei bukhuk song chwng tabuk tai bini nukhungni je bini hik sa chwng aborok bai bo chwng bini nukhungni borok rok bai bo chwng kok salainai. Naitongni chaya kwrwi Kok Tripura. Hambai.